Tika kuseri kwa mpira. Choyamba achimwene ndikudziweni, dzina ndi ndani? Ine ndi Ludo Magombo. Ino Aludo Magombo, munabadwa chaka chanji? Ine ndi wa 1990. 1990 andikanyamata mwangu okula thupeti ndekuti ndili nangosiyana chaka chimodzi eti zikomo kwambiri. Aludo Magombo, inu mapemphera mpingo wanji? Ine ndi wa Roman Catholic komanso Chabwino. ndabadwa kulikuni. Ndinu akulikuni. Kuno kuti mupezeke kuno, mupezeke kuno pa zifukwa zanji? Napezeka kunoku chifukwa cha mpira. Mpira wake uwu ndi umene kunyamulani kapena zidakhala bwanji? Mpira wake umene ndi umene unaninyamula ineyo. Chabwino, inu mpira munayamba bwanji? Mpira ndinawuyamba ineyo ndili wang'ono. Kuyamba kwa mpira wanga ndimamenya ngati za zomwe kulungazi koma ndimachuka kwambiri. Pana anzanga paya ndimakhabe kuti ineyo ndili patopo kwambiri. Ndiye ndikukulabe choncho. Ndikukulabe ndikugulowa choncho napezeka zoti matimu amba kundionaso. Pamene nazamba kumenya timu ya Young Destroyers kwa isapo. Tambo menya Young Destroyers kwa isapo nazapezeka zoti chiteze ena ndiona amene kuja. Koma sana vayo chiteze ena zantenga ndi Sivo koma nali wang'ono kwambiri. Ndiye ndikuvaya ku Sivo kumenya ku Sivo ni matawa ineyo. Ni matawa basi. Pamene ndinadzango give za ku Sivo kuja chiteze ndi amene Young Destroyers ndikuzandigwisa chiteze. It was 2009. 2009 nakhala chiteze napezeka zoti chitezecha inadzandibweretsa pa mpingo. Nazamenya pa mpingo pacha. Mpingo ndikumenya inazandiona 2011 Msundo United. Ndipo Msundo United inazayibwerezeretsa mu league 2011 ifuna kutuluka mu league. Inazayibwerezeretsa ndineyo. Kuyoka 2011 kuti mukafike ku Master Security Blue Eagles ndi nyengo iti imeneyi? Ntachoka Master Security amene ntachoka kwa Msundwe. Msundwe itanigwiritsa ntchito 2015 Msundwe ndimene nazalowa ndigulitsa ku Master Security. Ndapita Master Security ndamenya 2015, 2016, 17, 2018 pamene Masters imanipisa paloni ku Brigos. Mpira wanga ndi nakhala ngati ndadzausira 2018 ku Brigos potengeraso zimene nazakumana nazo mu nthawi ngati imeneyo. Inu mu ground mmasewera possession yanji? Ineyo ndi striker. Moti ndinochinya zigoli kwambiri, omwetsa. Ifeyo ndi ochinyawo. Inu mukaliya yanu ya mpira mungathe kukumbukira zigoli zonse zimene mwagoletsako, mwamwetsako? Sindingakumbuke ndanya zigoli zochuluka anthu atati kundiona papa atha kunena zona kuti nanali katundu wabwino kwambiri ende amachinyadi. Inu mukaliya yanu yosewera mpira ku position yanu imene mmasewera ya 11 ndi chigoli chiti chimene mudachinyako mmakumbukira inuyo mmoyo mwanu komanso ndi timu iti komanso chaka chiti chimene mmakumbukira kuti ine chigoli ichi ichi chidali mbambande komanso anthu amanena kuti mnyamata adamwetsa chigoli uyo ndi kuti kumeneko? Chigoli chimene chinali pa Sivo it was 2015 chaka chimenenso Master Security inandigula kuti ndikapezeka ku Master Security. Ndamenya shoti kuchokera pa center circle kapena kuti 5 meters from center circle koma goalkeeper osaona. Ndikumbukira nthawi imene Master Security imamenya ndi Holy Cross pa home pa Holy Cross. Ine imene chanali pa radio live. Ndi anthu aja amapasana update. Ndi anadzakhala kupereka chigoli imene chalowera chokera pa Sivo. Chigoli chimenecho ndi chimene sindimachiwala mpaka nafika na leroli. Chigoli chimenecho chimene idawinira Blue Eagles kapena pala vigoli vina mudamwetsa inuyo? Chigoli chimenecho chinali chowinira Msundo United ikumenya ndi Sivo Reserve pa Sivo. Yes. Mwamwetsa chigoli. Anthu akuchemererani. Kenako Master Securities yamba kufunafunani. Idakugulani kapena adakugulitsani? Master Security inandigula. Kuchokera ku Msundo United inandigula nthawi imeneyo kuti ndipite ku Master Security. Kodi kugulitsana kwa mapuleya ndi tingafananize bwanji ndi kugulitsana kwa malo ku mapuleya ine si wampira nditamva kuti kugulitsana kwake kumakhala kotani? Okay, kugulitsana kwa player sikumasiyana weni ndi kugulitsana kwa malo. Chifano player akagulitsidwa kumakhala kuti omugulaja amasayinira ogulitsa amasayinira, which is kugulitsa malo kumakhala kuti ogulitsa amasayinira ogula ujaso amatani amasayinira kuti akhale ndi yani ndi mapepa aja. Ndi sizikusiyana kweni apapo. Ndi zinthu ziti zimene zimakuchitani inu ubwino akamakugulitsani kuchoka ku timu ina kupita ku timu ina? Zimatipindulira nthawi zina chifukwa akatigulitsa muja kuti timu kwathu timatha yapo mwina 10% ya ndalama imeneyi.
pamene kutimu kuja tikupita kuja ndi kumene kumakhala benefit yako iwe imene umathauka chajana ndi timu ija contract yako imene ungasayinire kumene kuja ndezimakhala chisomo kukupatsira dola yonse koma sometimes magayizi amakonda kuyambako pang'ono timalizisa zimathera somuti momwemo chifake maplayers ambiri mmaona kuti timasafala kwambiri. Inu mukaliya yanu ya mpira mwagulitsidwako kangati? Ineyo mukaliya yanga ya mpira ndi kuti ndagulitsidwako ka ulendo kokwana 4. Chabwino kuti mufikepo nena kuti tsopano ine za mpirazi ndazileka ndazituluka chidachitika ndi chani? Okay, mpira sitinganene kuti ndoyipa, mpira ndi wabwino chifukwa magayizi ena kutuluka from mpira omwewo, magayizi ena tikulira kuchokeranso kuchani ku mpira omwewo. Kuti ndisiye mpira nasiya kwambiri makredit mmatimu mwaone ngongole kwambiri zinazisiya kwambiri kumangoti tikumalizirani ndeti makauti feo kama effort oti mina dola iti kailandira tipangako kenakake komano mapeza kuti kumapero kwa zinthu zija mapeza kuti dola sizikutuluka kumakhala zinthu zambiri kumpira kumakhala upkeep imene ili ngati salary ndiye kumakhala game bonus imene mmatha kumenya game kuwina kucha amakupasani kadola mwina kupasana kenaka mwina mata game mukamawina ngati Super League ija time imene tumamenya Super League game bonus ili pa 30,000 tikawina game ija 30,000 kwa munthu kwa player ndiye nthawi zina mapeza kuti magame bonus timenya magame mwina 5 olo 10 mwina wowinacha upeza zoti magame bonus kupereka kuti tochepa tokha mwina tosakwanaso mwina olo kadola kuti katho kuthandizaso kuti uthopanga masamo ena ndiye ndinkhani yoti ife maplayer tikamavayo ground timakhala kuti ntchito yathu ndi yomwecha ndiye timaonetsetsa kuti tikamachoka pa ground tikhale ndi chakudya choti pa 10 so banja sole oneso kusintha pati ndiye mapeza kuti nthawi zambiri kamavaya pa 10 tukasowa ndiyo koma tumenya mpira kuti anthu akuonera luso labwino kwambiri. Ndi mmene motume tikuchezera ndi Ludo amene anali player odziwika bwino wasewera matimu apamwamba muno m'Malawi, Blue Eagles, Master Security, Msundwe, ingakhalenso Young Destroyers, koma adasiya mpirawu vuto limene wakumana nalo lalikulu matimuwa ali naye Zikwerete mnyamatayo ndiye khalani pompo pali Unilever Banks Online TV kuti mumve zina zimene zidachitika kuseri kwa mpira. Achimwene inu kupatula Zikwerete zimene matimu ali nanu kwa inuyo kuti mudetsedwe kukhosi mukasiye mpira zifukwa zina ndi ziti kozi timamva ena amanena kuti kuli corruption ena amanena kuti kuli nyanga kumeneku ndizoona zimenezi? Nkhaniyo ndi alive ndizoona kwambiri kumpira zimenezo ziliko ndithu nyanga zabwinonso kwambiri chifake matha kuona kuti maplayer oti ali ndi luso ngati sanapange zimenezi samaonekera kupita patali. Inu ndikuti mudakhwima konso nanu ati? Ineyo sindinakhwime chifake mpira unandikanika koma ndakhala kuti ndakhwima ndi luso mene nali nalo ineyo ndimene apano zimenya frames moti nkhuni zimagwira titu kumpira nkhuni zimagwira ntchito zimene zichazo munena zoona zimenezo ndi za live osati poti mudachokako kuti mwanamizi anzanu atati? Apopo ndi zimenezo ndi za live sikuti so pano panatha zoti sindingamenye timu ya Super League komano chifukwa chongogwetsedwa ulesi ndi zimene zimachitika kumpira. Mwakambanso nkhani ya corruption ameneyu